Just yn neud fideo cyflym achos dwi newydd ffeindio hen SNES controller yn y stabl. Oedd e jyst ar y llawr, o'n i methu credu fe. So fi jyst yn... A mae fe'n un greiddiol sy'n wych. So dyma roedd yr un o'n i wedi tegel... Mae'r mwd arno fe yn ffiaidd. So fi jyst yn defnyddio baby wipes fy mab sy'n doi i golchi. So na i dangos chi. Wel, os fi'n gallu tipo fe lan tipyn bach i med. Neu roi hwn tu ôl. Chi'n gallu gweld be fi'n neud. So, dechrau just bach o wipe iddo fe. Cael mwd off. So, mae'n dechrau dod. Edrych ar hwnna. So, fori yn y stream. Na i gweld os mae'r control actually'n gweithio. Mae hwn siwr fod wedi bod mas yn y mwd yma. Oedd ddim, tiod, oedd e mewn shed. Ond am ryw 20 mlynedd, siwr fod. Wel na, ddim 20 mlynedd, probably... Yeah, actually, achos erbyn o'n i rhywbeth fel 10, o'n i wedi symud ymlaen at consoles mwy diweddar. So o'n i wedi symud ymlaen at y PlayStation yn ar PS2. Felly, so mae hwnna'n un basically wet wipe i gyd wedi defnyddio. Ti gallu gweld, os chi'n edrych yn ofalus, mae tipyn bach o fel llosg o'r haul. Yn edrych fel, tipyn bach. Yn falle ddim wedi gweld e'n mor dda hynny. Ond, waw, fi just... Naeth emosiwn newid o fod fel... oh my god, beth oedd fel grac o beth mae hwn yn neud ar llawr i. Oh my god, mae hwn yn amazing. Achos, bydd dim siawns mewn tiad. Fi'n falch, dyma'r moment, fi'n falch oedd mam fi yn hoda. Mae dad jyst yn mynd gyda beth oedd mam yn dweud, ond fi yn falch achos mae'n meddwl fi'n ffeindio trysorau fel hyn. A beth sy'n nice hefyd yw, mae fe'n yr un controller fi'n defnyddio ar gyfer Super Game Boy Pokemon Coch stream y cyfrwythnos yma. So, mae fwy o reswm i bod ar amser yn neud y stream. Yn ystod yr awr yna gallai... Wel, bych chi'n gwybod y stori nawr, ond... So, gallu gweld, mae hwnna tu fewn ddim yn edrych yn rhy wael. Ond be fi ddim eisiau gwneud yw rhoi gormod o ddŵr tu fewn. So fi'n mynd i gadael e, golchi fe mor dda fi'n gallu. Ac yna ddim yn siŵr bod e wedi sychu cyn defnyddio fe. So... Dwi'n gysgu hynny eto. Ie, ti'n gallu gweld faint mor budur mae hwnna. Hwna fyna rwy. Falle wneud defnyddio cotton bud hefyd i mynd mewn i'r bits yna sydd yn fwy anodd. Fel lle mae'r screws. So, ie. Os oes gyda chi unrhyw straeon fel yna, lle chi wedi ffeindio rhywbeth nostalgic, neu rhywbeth oedd gyda chi pan o'ch chi'n tyfu fyny, rhanna fe ar y sylwadau, achos bydd yn dda i gwybod.
So ie. Ond byddai wrth fy modd os mae fe'n gweithio. Ond ie, ni'n sôn am cyfnod hir. My god, os byddwn ni'n ffeindio hen Pokemon Coch cartridge fi, byddwn ni mor hapus, ond sa'n credu byddai mor lwcus â hynny. Ond mae hwn yn peth hyfryd. Fi wedi ffeindio hwn. So ie. Cyn ni batri rhedeg allan neu gorffen efo yna, a na i weld chi fory.